Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib peb Hmoob lub neej nyob rau puag pem toj siab. Ntawm no yog peb Hmoob ib co tsev lawv tuaj nyob ua teb na. Tuaj nyob ua teb tab sis kuj zoo yam lub me nyuam zos thiab nyob tau lom zem kawg nkaus li na. Tej toj roob hauv pes ces ntsuab xwb xiab li qhov nej pom no xwb. Nyob rau teb chaws toj siab no huab cua txias zias, nyob tau kaj siab heev li na. Cov du du nej pom tim no yog peb Hmoob ib co teb, cov no yog teb nplej na. Peb Hmoob nyob rau puag pem toj siab feem ntau yeej tseem ua teb li no xwb. Tim no los kuj yog ib co tsev lawv tuaj nyob ua teb thiab. Ntawm no yog peb Hmoob kev cog nplej na. Peb Hmoob ces tseem cog nplej li no xwb na. Peb Hmoob nyob rau puag pem toj siab no na. Txog caij cog nplej ces sib pauv zog ntws cog nplej lom zem kawg nkaus li na. Coob tas zog li. Qhov ntawm no yog ib tug tub hluas Hmoob tab tom mus ua teb. Ntawm no yog nthua teb pob kws na. Fav tas zog yog teb no na. Hav tauj ces hlav ntsuab xwb xiab no xwb. Tauj thiab tsawb ces ntau li ntau xwb. Tshav los kub ho nkees tiag tiag. Lub neej nyob ua teb no mas dhuav kawg na. Tsis zoo li luag tej mus kawm ntawv nyob rau puag nram nroog. Cov kawm ntawv ces kuj rau rau siab mus kawm ntawv lawm ho cov tseem nyob rau pem toj siab ces tseem niaj hnub mus ua teb no xwb na. Cov ntawm no na yog ib co txiv lawv hu tias txiv toj leeb no na. Txiv ncw tas zog, cov txiv no mas siav mas qab zib heev cov txiv no na. Thiab nws txi raws thaj mab xaj tiag tiag na. Tsis muaj tshuaj ywg los yog tias tshuaj rau kom txi na, nws txi raws thaj mab xaj xwb. Qab zib tas zog cov txiv no na. Txiv ncw tiag tiag na. Tsob ntawm no kuj yog tsob txiv toj leeb thiab na. Tab tom muaj ib tug tub hluas Hmoob nce mus de txiv toj leeb. Ncw tas zog tsob txiv no. Yog tub hluas no es lub kawm loj tas tas thiab. Txiv toj leeb mas txiv ncw tiag tiag, qab zib tiag tiag na cov txiv no. Yog leej twg xav noj ces tuaj rau puag pem peb teb chaws nyob toj siab, teb chaws Moos Cab na ntawm no na. Peb teb chaws Moos Cab muaj ntau heev na, cov txiv toj leeb no na. Ntau tas zog na, ib tsob no ces koj de ib lwm xwb ces yeej tsis tag li na. Ib tsob txiv no mas tsis yog de ob peb lwm mas thiaj li tag na. Leej twg xav noj ces tuaj na, tuaj rau peb teb chaws Moos Cab no na. Tam sim no yog de tau na, yog tus nqis, nqis rov qab mus na. De tsis tas, de ib lwm tas txiv ces tseem ncw npaum qub xwb na. Rau qhov cov txiv no ces txiv ncw ncw tas zog ces kuj de tsis tag na. Yog ob peb leeg mas de thiaj tas, yog ib leeg xwb ces de tsis txawj tas na. Tau ntau kawg thiab na, yog ib nta kawm no, lub kawm no tsis yog me, lub kawm no loj na. Tau ib nta kawm kiag. Saum ntoo yeej tseem tshuav ncw tas zog na. Cov txiv ntsuab ntsuab nej pom no yog ib co txiv phob las na. Tsis paub tias nyob rau nej teb chaws lawm thiab nyob rau nej sab lawv hu li cas, ho nyob rau peb sab teb chaws no ces peb hu tias txiv phob las na, cov txiv no na. Txiv ncw tiag tiag. No nws tseem tsis tau siav na, tsis tau siav ces nws tseem ntsuab ntsuab no xwb. Cov txiv no yog thaum twg nws siav mas nws dub dub hauv ces daj rhuv qab zib no cov txiv no. Txiv no nyob rau tej sab teb chaws thiaj muaj xwb thiab na, tej sab kuj tsis muaj thiab. Ho nyob rau tej sab yom nws muaj tab sis muaj cov loj loj, cov loj loj ces yog cov lawv tias phob las phas na, ces cov loj tsis qab zib li cov no. Cov loj mas nws siav nws daj daj, cov no siav ces dub nciab xwb. Ho muab pais hauv mas daj rhuv qab zib na. Txiv ncw tas zog cov txiv no. De ua ntwg niab xwb na, yog mus de mas laib ib ob hnab tsab na txiv no. Ntau tiag tiag na. Sis tsis tau siav na, nyuam qhuav pib qaub xwb na. Nyuam qhuav pib daj nej pom no xwb na. Zoo siab ntau yom, thiab ua tsaug rau cov phooj ywg uas saib los txog lub sij hawm kawg nkaus no. Peb mam sib ntsib dua daim tshiab.